Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah waliyul mu'minin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh imamal muttaqin wa sayyidul awwalin wal akhirin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, faya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bitaqwallah azza wa jalla wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, nahnu naqussu 'alaika naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sebenar-benar takwa, dengan menjunjung segala perintahnya serta meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kamu beroleh kejayaan di dunia dan di akhirat. Sedang Jumaat yarhakumullah, sesungguhnya para pemuda adalah harapan bangsa dan sebagai sendi umat ini. Mereka adalah generasi yang akan datang. Mereka lah yang akan menjadi pemimpin di masa depan. Maka agama Islam sangat mengutamakan para pemuda. Agama Islam memberikan perhatian yang besar untuk para pemuda, kerana masa muda adalah masa yang paling berharga, masa keemasan yang apabila masa ini telah berlalu tentu tidak akan kembali lagi. Oleh itu, para pemuda harus sentiasa berjihad terus-menerus melawan syaitan, melawan hawa nafsunya demi menegakkan syiar Islam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iqtanim khamsan qabla khamsin." Buatkanlah 5 perkara sebelum datang 5 perkara. Di antaranya, wa syababaka qabla haramika, masa mudamu sebelum datang masa tuamu. Juga Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sab'atun yuzilluhumullah yauma la zilla illa zulalu. Ada 7 golongan yang akan diberi naungan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di hari yang tidak ada naungan pada hari itu. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan salah satu di antara 7 golongan yang tersebut adalah syabun nasya'a bi'ibadatillah, pemuda yang sentiasa dalam ketaatan kepada Allah Azza wa Jalla. Kaum muslimin sekalian, wahai para pemuda Islam, kamu merupakan nikmat yang sangat besar dan kurniaan yang sangat agung. Kamu semua berada di tempat yang mana di sini kita menuntut ilmu agama, beribadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka syukurlah nikmat ini, jagalah nikmat ini, kerana nikmat ini akan ditanya, akan dipertanggungjawabkan di hari kiamat nanti.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la tazulu qadama 'abdin yaumal qiyamah hatta yus'ala an arba'i. Tidak akan bergerak dua kaki seseorang hambanya pada hari kiamat nanti sehingga ditanya tentang 4 perkara. Pertama, an umurihi fima afnahu, tentang umurnya untuk apa dihabiskan. 2, wa an syababihi fima ablahu, tentang masa mudanya untuk apa ia gunakan. 3, wa an malihi min aina aktasabahu wa fima anfaqahu, dan tentang hartanya dari mana dia dapatkan dan ke mana ia belanjakan. 4, wa an amalihi maza amila fihi, dan tentang ilmunya apa ia amalkannya. Rawahu Tirmizi. Kaum muslimin sekalian, kebaikan umat adalah mereka yang jaga masa mudanya dengan baik. Maka dari itu para pemuda harus mencontohi pemuda-pemuda zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mereka adalah pemuda-pemuda yang soleh, yang menghabiskan waktunya dan memanfaatkannya untuk kebaikan di dunia dan di akhirat. Maka wahai para pemuda sekalian, hendaklah kamu berhati-hati dari perangkat-perangkat syaitan, dari godaan-godaan syaitan. Allah Ta'ala berfirman, ya ayyuhallazina amanu khuzu hizrakum, wahai orang-orang yang beriman, berhati-hatilah kamu. Kerana para pemuda harus menjadi orang yang cerdas, pemuda yang tidak mudah diambang-ambingkan, pemuda yang mempunyai prinsip yang kukuh, dan musuh-musuh Islam sangat mengetahui perkara ini. Mereka dengan segala cara berusaha untuk menyesat dan melemahkan para pemuda. Maka kewajipan para pemuda adalah jangan sampai memberikan kesempatan kepada musuh-musuh Islam untuk merusak pemikiran kita, merusak akidah kita. Jangan sampai para pemuda memberikan kesempatan kepada musuh-musuh Islam untuk merusak akidah. Minhaj para pemuda hendaklah kamu mencontohi pemuda Ashabul Kahfi yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam firman-Nya, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Mereka adalah para pemuda yang beriman kepada Tuhan mereka dan kami tambahkan petunjuk untuk mereka. Wa rabatna ala qulubihim, dan kami kuatkan hati mereka dengan keimanan. Jika pemuda di hari ini beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, dan tentu pemuda di hari ini tidak dikelilingi oleh banyak godaan, banyak fitnah, tidak akan hancur sama sekali. Saudara kaum muslimin yang dikasihi Allah sekalian, kita yang berada di masjid ini juga perlu mengingatkan kepada para guru, kepada para ustaz, para pembina, para musyrif untuk menyedari besarnya tanggungjawab mendidik generasi kaum muslimin. Jangan sampai kita memberikan kepada mereka contoh-contoh yang salah, ajaran-ajaran yang tidak benar, yang menyeleweng dengan syariah Islam. Syaitan selalu berusaha untuk menyesatkan manusia, terutama para pemuda-pemudi. Syaitan baik dari kalangan jin dan manusia berusaha sekuat-kuat tenaga untuk merusakkan para pemuda-pemudi. Dan tentu tidak ada jalan keluar
kecuali dengan memperkuatkan iman kita, memperkuatkan ilmu kita, ilmu yang bersumber dari Al-Quran dan Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sedang Jumaat yang berbahagia, kita sebagai orang tua kepada anak, kita pasti mengambil peranan tentang dalam menjaga dan mendidik anak pada kepentingan agama dan keselamatan akhlak anak muda-mudi kita. Bukan hanya nasib kehidupan di dunia sahaja. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, juga tidak meninggalkan harta benda sebagai warisan untuk keluarga dan umatnya. Beliau meninggalkan dua perkara yang akan menjadi pegangan umat ini sepanjang masa, menunjukkan mereka pada jalan kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Dua perkara itu tak lain tak bukan adalah Al-Quran dan Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Taraktu fikum amraini lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballah wa sunnata nabiyhi." Artinya, aku tinggalkan untuk kamu dua perkara. Kamu tidak akan tersesat selama kamu berpegang teguh pada keduanya, yaitu kitab Allah Al-Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sidang Jumaat yang mulia, demikianlah khutbah Jumaat pada hari ini. Semoga kita selalu dianugerahi hidayah dan inayah oleh Allah Subhanahu wa taala dalam menjalankan segala kegiatan hidup ini, sehingga kelak kita akan mencapai keselamatan dan kesejahteraan di dunia dan di akhirat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa likulli wijhatin huwa muwalliha fastabiqul khairat. Aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'a. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwat tawwabur rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nashkuruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala kulli rasulin arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah ta'ala, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa qadiyal hajat. Allahumma anzil rahmataka was sakinata was salamata wal afiyata 'alal mu'minina wal mu'minat. Allahumma ja'al baladana wa sa'ira biladil muslimin tayyibatan aminatan mutmainnatan rakhiyah. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim
ونعوذ بك من شرورهم على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمة من القوم الكافرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالبر والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن